Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Studiyamıznıñ musafirini taqdim etmekten memnünim, Sinaver Sithalil, işğal etilgen territoriyalar boyunca reintegratsiya naziriniñ muavini. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, çoq sağ oluñız. Sayğılı arqadaşlar, yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim etecek. Sizni meraqlandırğan sualleriñiz peyda olsa, buyurıñız, studiyamızğa telefon açıñız, 0 73 419 41 58, Viber vastası ile bedava şekilde studiyamızğa telefon açmağa imkânıñız bar, ya da Skype adresini de qullana bilesiñiz, atr noqta tv bizim adresimiz, buyurıñız, siziñ sesiñiz bizler içün pek müim. Sinaver bey, sağlıqlar nasıl? Çoq şükür. Nasıl çalışasız, işler? Karantin olsa da, işlerimizge devam etemiz, yolumızğa devam. Alıp barğan proyektlerimiz azalmay, daa da çoqlaşa. Olarnıñ üzerinde çalışamız. Bu tsifralizatsiya boyunca aslında devlet boyunca bir stratejik bir teşebbüs, bir programma, onıñ içinde Böyle farqlı-farqlı proyektler bar, farqlı. O leyhalarğa mıtlaqa keçermiz, daa muzakere etermiz. Men ne içün bu sualden başladım? Çünki, ne yazıq ki, şimdi bu koronavirus pandemiyası şaraitlerinde bu kibi sualler pek aktual oldı. Yani siziñ işiñizge, faaliyetiñizge bu koronavirus pandemiyası bir de bir şekilde tesir ettimi? Yani işiñizge ayaq çalamı? Nasıl şekilde şimdi çalışıla nazirlikte? pandemiya şaraitlerinde? Elbet, nazirlik boyunca mensuplar da hastalanıy, %20 yüzdelik bile bar hasta olğanları, amma biz öyle işlerimizi añlaştıq, nevbetnen arqadaşlarımız, mensuplarımız yapıy, bazıları eki kün ofiste çalışalar, soñ evde qalalar, öyle uzaqtan çalışalar. Elbet, işlerimizge tesir ete, devletimizge tesir etkeni kibi, amma, aytqanım kibi, işlerimiz iç yavaşlanmadan devam ete. Ukrainada, bizim bilgenimizge köre, endi kün-künden biñlerce, on biñdan, on biñden ziyade vatandaşlar koronavirusnen hastalana ve Qırımda da vaziyetniñ müşkül olğanı aqta malümatlarnı alamız. Bugün sadece işğalcilerniñ statistikasına, elbette ki, işanmaq, işanmaq içün iç bir sebep yoqtır, faqat olarnıñ aytqanına bile, köre bile, 292 insan bugün koronavirustan hastalanğan ve doquzı ölgen. Keliñiz, Qırımnı şimdi yayınımızğa qoşayıq ve tafsilâtlıca bu malümatlarnı ögreneyik. Hatice Mamut, advokat, bizle canlı bağda. Hatice hanım, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Şükür, bugünge şükür. Hatice hanım, mına bizlerge tarif etiñiz, bugün de bugün işğal etilgen Qırımda koronavirus ile bağlı vaziyet nasıl, neden ibaret? İşte, şu hastalıq er bir qorantağa kelip soquldı desem, yañılmam. Asılında siz şimdi aydınlatqan raqamlarnı men bilmeyim, men de olarğa inanmayım ve inanmaqnı, inanmamaqnıñ sebebi de bar. Meselâ, şahsiy özümizniñ qorantağa keçsek, meni rahmetli anam şu hastalıqtan bu dünyanı terk etti ve test keçirilgen edi, müsbet rezultatı bar edi, neticesi. Amma oğa baqmadan, biz ölüm şeadetnameni alğanda ve meditsina tarafından malümat alğanda, anda kovid kösterilmegen edi. Bu neni bildire? Bu insannıñ ölümine kovid sebep olmağanını köstere, statistik boyunca. Men anama oşağanlar daa belkim nice-nice insanların ölüm aqqında malümatı böyle kösterilgendir. O içün men bu raqamlarğa inanmam. Lâkin er bir qorantağa kelip toqtı desem yañılmam, er bir maalede, er bir soqaqta hastalanalar ve Yengil, qolaylıqnen keçirseler, şükür Alla dep, qutulalar. Amma qart adamlarğa ve hronik hastalıqları olğanlarğa çoq zor kele ve. Men aytalmam, meditsina ne idareleri, şeyleri, hastahaneler yaramay çalışa dep aytalmam. Skoroy çağırğanda tez yardım kele. Ya ilâclar meselesi mına, ilâclar İlâclar, ilâclar tapıla, Gülsüm hanım. Bilesiñ, yoq degende bir zamanı men de bu şeyni taqip etip otura edim mına, Facebook vastasınen. Qıdıra ediler insanlar, andan-mından ketire ediler. Lâkin şu anda da, meselâ, köyde aptekalarda qıdırılğan Tsipifin ya da Sultsef degen ilâclar, olar tapıla edi. İnsanlar çeşit türlü internet aptekalardan, şeylerden qullanıp tapa ediler. Ve Dohturlar da çağırılğanda keleler, böyle yoq demeyler, amma vaziyet episi bir kergin ve ağır, menimce. Siz de şahsen bu koronavirus hastalığını keçirdiñiz. Hatice hanım, işte, qısqadan bugün de bugün bizim semerdeşlerimizge angi bir tevsiyelerni berer ediñiz? Bilesiñ, men taqip etip oturam da çeşit türlü rekomendatsiyalarnı ve bir şeyge taaciplenem. Çoqusı böyle şeyden başlana. Duydıñızmı, meselâ, tıma oldı burnuñız, anda sıcağıñız köterile, daa bir şey. Siz, işte, baqıp oturıñız, taqip etip oturıñız, lâkin çapa-çapa dohtur yanına barmañız. Tekaran netiñiz, sabır etiñiz. Ne demek o, sabır etip taqip etmek? Menimce, çabuk-çabuk barıp da kösterilmeye kerek de, çünki o alevleşip pnevmoniyağa çevirile. Men mına köz ögümde olğan neler, misaller episi şu neden bite, başlana ve bite. O içün böyle bir sabırın toplap da netip beklep oturmağa men bellesem, Men böyle rekomendatsiya bermez edim, özüm men dohtur degilim, lâkin episi bir dohturlarına yanına barıp da, israr etip, meni baqıñız, meni diñleñiz, çeşit türlü nelerge yollañız dep, KT olsun, bilmeyim, ne test aldırtınlar, lâkin bu şeylerni mutlaq yapmaq kerek ve ne qadar ertecaraq onı yapsañ, o qadar da ekim, işte, Allanıñ yardımınen şu hastalıqnı yeñmek mümkündir. Teşekkürler, çoq sağ oluñız, Hatice hanım, bizle bağlanğanıñız içün. Hatice Mamut bizle canlı bağda işğal etilgen Qırımdan edi. İşte, Sinaver bey, bugün biz yayınımızda daa Edem ağa Dudakovnen laf etken edik, Qurultay delegesi, ve onıñ da aytqanına köre, işte, Qırımda, Allağa şükür, volontörlar çalışa ve olar, işte, Ukraina qıtasına kelip, ilâclar alalar, Qırımğa alıp keteler ve ilâhre. Bundan evel ise siziñ nazirlikniñ naziri Aleksey Reznikov, Qırımda, işte, vatandaşlarğa, Ukraina vatandaşlarına yardım etmek içün böyle Qırım memuriy sıñırında gumanitar lager tizilmesi teşebbüsinde bulundı. Şimdi bu mesele nasıl bir seviyede, siz nasıl köresiz, bunı yapmaq aqiqaten de imkânları barmı, nasıl çalışa bile bu gumanitar lagerler? Elbet, nazirlik boyunca Qırımdaki vaziyetni biz yaqından takip etemiz, kontrol etemiz. Andan kelgen malümatlarğa köre çeşitli adımlarımızı atayıq. Bugünki, misal içün, statistikanı baqtım, bir künde Qırımdan bu tarafqa ve bu taraftan Qırımğa, işte, umumiy olaraq 600 insanğa öyle bir kün içinde kelip keteler, yani vatandaşlarımız. Yani bu ne demek? Bu, bu aslında büyük bir raqamlar degil ve, misal içün, yaz vaqtında bu bir buçuq biñ civarında edi. Bugünki vaziyet, bu aslında normalnıy vaziyet, aytqanımız. Elbet, öyle teşebbüs, bir gumanitarnıy lager kibi teşebbüsler bar, amma Olar kerekçege köre, misal içün, acil bir vaziyet olsa, kerçekten öyle fikirler körüşilgen edi bizim nazirlik boyunca. Atta umumiy olaraq nazirlikler boyunca, çünki Natsgvardiya tarafından bu lager yapılacaq. Ve acil bir vaziyet olğanı vaqıt öyle bir lager, gospital şeklinde sıñıra yaqın bir mekânda açılacaq. Acil, acil bir vaziyet degenimiz vaqıt bu nasıl bir vaziyet aqqında söz kete? Misal olaraq, mına aytalar da, lokdaunnı 30 biñ insan hastalanğanı vaqıt kirsetecekmiz ve ilâhre. Mına nasıl bir vaziyette gumanitar lagerlerniñ tizilmesi planlaştırıla? Vaziyetler, elbet, deñişe bilir, amma, misal içün, bugünki alda bizim vatandaşlarımız Qırımda yaşap ve olarıñ ilâcları yoq ya da hastanede yerleri yoq kibi vaziyet olğanı vaqıt, elbet, Ukraina devleti tarafından öyle imkânlar sunulacaq. Amma aynı zamanda bu, elbet, yani soñraki adım, amma bu adımda da bizim azırlıq olaraq, misal içün, bu yıl soñuna qadar Çangar qapısı tarafında bir pasportnaya zona bar, tamojennaya zona bar, bir de onınen beraber servisnaya zona degenimiz, aslında servis merkezi olaraq bir mekân açılacaq. O mekân içinde, merkez içinde anda em TSNAP, bu bizim idariy servislerni sunğan merkez olacaq, bir de Pasaportlar meselesi ve apteka olacaq, bank olacaq, poçta olacaq. İşte öyle vatandaşlarımıznıñ, misal içün, bundan evel mında kirip, eñ yaqın şeerge varmaq içün kerek şeyleri bar edi, amma, misal içün, yani pasportnı almaq içün kelgen vatandaş qapıda onı alıp, Qırımğa qaytma kibi imkân olacaq. Bugün siziñ meslekdeşiñiz, yani reintegratsiya sualleri boyunca naziriniñ muavini İnna Golovançuk böyle bir haber ayttı. Onıñ aytqanına köre, Qırım memuriy sıñırında kovid 19 virusı belgilenmesi içün bedava testler yapması planlaştırıla eken. Mına siziñ malümatlarıñız barmı ve ne vaqıt, nasıl şekilde yapılacaq? Doğru, aslında bu aytqanım bu servisniñ merkezleri içinde bir aptekalar olacaq, bir de aptekalar beraber işte anda yani FAP degen şeklinde anda tıbbiy merkezler olacaq. Anda işte testler almaq ya da deklaratsiyalarnı toldurmaq, çünki yañı vaziyette vatandaşlarımız Özleri, misal içün, doktorlarnı saylaylar, deklaratsiya tolduralar ve öz, işte, meditsinskiy servislerni o zemaneviy qanunlarğa köre, işte, yañı bir qanunlarğa köre öyle kerçekleştireler. Ya ne vaqıt bu ola bile, ne vaqıt bu sınıflar ve bu noqtalar endi qurulacaq? Çangar qapısında bu yıl soñuna qadar yapılacaq bu servis. Yani bir ay qaldı endi. Doğru. Aslında azırlıqları çoqtan devam ete. Anda, yani bizim vatandaşlarımızğa em mescit odaları da olacaq, çünki bilemiz ki, bir çoq adam, yani namazlarını qılmaq içün işte mekânlar olacaq anda. Böyle yahşı fikirler bar. İnşallah, işte Çangar tarafında bu yıl soñuna qadar, Kalançak tarafında ise Yani anda da aslında azırlıqlar devam ete, amma kelecek yılda işte. Çaplınka ve Kalançak keçit noqtalarını. Çaplınkanı belki qapatmaq kibi tüşünceler bar. Ne içün? Onıñ bir sebebi, sebeplerine baqqan ediler, çünki analitika yapqan, yani misal içün bu 600 adamnı işletmek içün üç qapı belki yani imkân olaraq degil de, aslında bir zaruret olaraq pek fazla kelir. Onıñ içün, çünki anda analitika yapalar, yani bir on, 15 adam keçe, onıñ içün bir qapını tutmaq ne qadar kereklimi, degilmi, öyle bir körüşüvler Yani bu devam ete. vaqtınca bir aktsiya olacaq. Vaqtınca, elbet. Amma bu, çünki bizim mesele yañı bir formatta bu qapılar Öyle zemaneviy şekilde er şeysi var olğan, imkânları var olğan yahşı bir qapılar olmaq kerek ki, yani aytqanım kibi, anda bütün servislerni vatandaşlarımız anda ala bilme imkânları olsun dep. Ve bu servisler tizilgen soñra, yani işğal etilgen Qırımdan çıqqan vatandaşlarımız bu bedava şekilde ekspress testlerni yapmağa imkân olacaq, menim doğru añlağanıma köre. Doğru. Bugün daa böyle bir deşetli haber aldıq, koronavirus ile bağlı, işte apishanede bulunğan bir bir siyasiy mabüsimiz Timur Abdullayev koronavirusqa oğrağan ve apishanede bulunuv şaraitleri pek yaman eken. Bu aqta onıñ anası Dilâra hanum özüniñ Facebook saifesinde böyle efkârlı, böyle feryatlı bir postnı yazıp berdi. Onıñ ömür arqadaşı, şimdi Teymur Abdullayevniñ ömür arqadaşı Alime hanım Abdullayeva bizle canlı bağda. Keliñiz onı selâmlayıq beraber. Alime hanım, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Alime hanım, işte bugün Dilâra hanım, yani siziñ qaynanañız böyle bir postnı yazdı, ömür arqadaşıñız, yani onıñ oğlu aqqında. Qaydan bu malümatnı aldıñız, yani Teymur beyniñ koronavirus ile hastalanğanı ile bağlı ve şimdi siziñ saqıntılarıñız nasıl, nenen bağlı bu saqıntılar, bizlerge tafsilâtlıca tarif etiñiz, lütfen. Ebet, öyle bir tünce bir haber aldıq. Timur hastahanede, apishanede hastalanğan ve koronavirus hastalığı çıqqan. Bu baqqanlar test boyunca körsetken. Onıñ içün, ebet, tüşünemiz, şimdiki vaqıt pek böyle bir müşkül, bir ağır vaqıt. Bu hastalıqnen bağlı çoq vatandaşlarımız hastalana. Ve bu da azatlıqta olğan vatandaşlar pek hastalıqnı pek ağır keçireler. Onıñ içün bizler de tüşünip, çoq yerlerge yazdıq, muracaat ettik. Çünki onı hastalanğan soñ ŞİZO, yani mağazğa oşağan bir yerge tüşüreler, yani izolâtsiya demek, başqaları hastalanmasın dep. Amma anda çoqusı hasta eken ve olarnı sançast degil de, yani başqa hastahanege degil de, mağazğa oşağan bir yerlerge tüşeler. Elbet, anda o daa ondan evel Rostov vilâyetinden yollağan soñ, bu Başkortostan şeerin tarafları, Ural dağları elbet, pek suvuq, anda pek yaz suvuq ola, qış asıl da suvuq ola. Ve o daa onı anda yollağan soñ, bir qaç kere bağlanıp bizge haber etken edi. O nasıl onı anda yolladılar, o aqqında hatırlap aytqan edi. Ve bizlerni anda alıp ketkende vagonlar içinde alıp ketedi. Daa 40-50 senesi vagonları içinde, Stolıpinskiy vagon degen vagonlar. Ve o ayttı, ayttı o vaqıt bağlanğanda, tap qarbabam, qartanam ikâyeleri mına bu nasıl halqımıznı Uralğa yolladılar, bütün bu hatırlavları aqlıma keldi. Dersiñ ki, şunı kene tarih tekrarlana. Mına bu kene Ural dağları kene başımızğa tüşti. Ve şimdi olar Ural tarafında ve avası asıl da pek suvuq. Onıñ içün biz pek tüşündik onı, nasıl olacaq bu mağazlar içinde böyle hastalıqtan nasıl tedaviylenip çıqacaq. Ukraina ükümeti bugün sizge yardım, destek olaraq ne yapa bile, nasıl bir yardımlar sizge şimdi faydalı olur edi? Yeterli qadarmı yapılğanlarğa qıymet kesesiz? Ebet, körgenimizge köre bir qaç deñişüvler oldı, amma bizler tek bizim qorantamız Temur degil de, bütün siyasiy mabüsleri bugünde bugün de-bugün ağır yerlerge tüşükkenleri pek müşkül ve, ebet, Ukraina tarafından asıl da şimdi bu pandemiya, hastalıqnen bağlı semetdeşlerimiz hastalana anda apishanelerde ve olarnıñ tarafından, ebet, asıl da bizim mabüslerimiz yerine sağ-selâmet azatlıqqa çıqıp, sağ-selâmet qaytıp analarına, balalarına, qorantalarına çıqsa yahşı olur edi. Bu, buğa qol tutqanlarını istey edik. Büyükten büyük teşekkürler. Sağ olsunlar, konsullar keleler, baqalar olarğa, laf eteler, amma biz olarnı endi azatlıqta körmege isteyik. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Alime hanum, bizle bağlanıp, tafsilâtlar aqqında malümat bergeniñiz içün. Siyasiy mabüs Teymur Abdullayevniñ ömür arqadaşı Alime hanum Abdullayeva bizle canlı bağda edi. Sinaver bey, siz. İşğal etilgen territoriyalar boyunca nazirlikte çalışasıñız. Er alda, işte, siyasiy mabüslerge ve olarnıñ qorantalarına destek etüv leyhaları, bir de bir programmaları şimdi barmı, işke kirsetilemi, yani bu yöñelişte ne yapıla şimdi? Elbet bar. Aslında bu qıyın ve ağır meseleniñ, menimcesi, bir eki qısmı bar bu meseleniñ çözülmesinen alâqalı. Elbette, ekinci qısmı bu mabüslerniñ azat etilmesi ve qorantalarına qaytmaları. Amma birinci qısmı ise bu azat etilmegenden evel olarğa nasıl bir destek yapa bilmek tarafında tüşünmek kerek. Onıñ içün bu tarafta ise bizim nazirligimiz boyunca, bilesiz, öyle bir yardımımız bar, destegimiz bar, 100 biñ grivnalik bir destek paraları. Er bir qorantağa. E, bir qorantağa, bir mabusqa yılda bir kere. İşte bu yılda öyle, çünki onıñ protsedurası aslında bir adam ya da onıñ aqrabaları muracaat eteler. Muracaat etmeleri içün aslında pek bir, yani anda çoq belge istenmey. Bir pasaport ve onıñnen alâqalı işte o mahkemeniñ qararı ya da başqa bir sıñırlamalar. İşte olarnı muracaat ete, olarnen beraber komissiya toplana ve netice olaraq yardımın verilmesi içün bir qarar alına. Onıñ içün bilgenime qadar bizim bütün mabusler bunı aslında muracaat etmey, belki elbet bir sebepleri bar, amma aslında etmeleri içün de bir sıñır ya da bir engel yoqtır yani. Belki de malümatları yeterli degil. O da bar aslında, onıñ içün Aydınlatılmay belki. Vatandaşlarımızğa, soydaşlarımızğa seslenemiz, öyle bir allarıñız, vaziyetleriñiz olsa, öyle bir imkân bar yani nazirlik boyunca 100 biñ grivnalik işte yılda bir yardım verilmesi. Bu sene endi berildi mi böyle yardımlar ya da yoq? Verildi, 63 adamğa öyle Qorantağa yani. Qorantağa öyle pozitiv qararlar alındı. Dört defa öyle komissiya toplandı bu yıl ve bir beşinci defa da işte dekabr ayında toplanacaqlar, baqacaqlar. Yani menfiy qarar da mı alına bile siyasiy mabüsler boyunca? Elbet, yani anda bir yani komissiya olğanı içün bir adam qararını vermey. Komissiyanıñ işte mensupları, yani er kes oylarını bere ve eñ soñ komissiyada bilgenim qadarınen 32 adamdan dördü qabul olmadı, 28 de pozitiv olaraq qabul oldı. İşte o qabul olmağan sebepleri de belki belgelerde biraz farqlı. Çünki bir çoq vatandaşlarımız özleri muracaat etmeleri kerek, amma bir çoq vatandaşlarımız özleri degil de başqa bir kanallarnen belgelerini yollaylar. Bir Qorçalayıcı bir gruppalar. Eye, işte olardan, amma belki işte malümatları yoq, çünki özleri yollamaları kerek, işte mektuplarnı, заявления ları özlerini yazmaları kerek. İşte öyle, yani formal aytmayım da, amma belki bilmegenleri içün, malümat olmağanları içün öyle şeyler ola, amma umumiy olaraq yani 63 adamğa öyle yardımlar berildi. Ekinci meselege keçsek, siziñ qayd etkeniñiz ekinci mesele bu siyasiy mabüslerniñ azat etilüvi. Azat etilmesi. Nazirlikte şimdi bu yöñelişte bir de bir subetler, muzakereler bir şey barmı? Ne yapıla şimdi? Bu mesele aslında yani Ukraina devleti boyunca Cumhurbaşqanlıq ofisi seviyesinde alıp varıla. Nazirlik seviyesinde Kabinet ministrov ve bizim nazirligimiz seviyesinde aslında bunıñ alâqalı bir listeler azırlandı, verildi, amma öyle aktiv muzakereler yapılmay, çünki Cumhurbaşqanı ofisi onı yapa. Amma listelerni siz azırlaysız. Doğru. Elbet bizim Ne qadar şimdi bar listede siyasiy mabüs? Onı tam olaraq men sizge aytmam, çünki onı alıp varğan başqa muavin bar, bizim İgor Yaremenko, amma elbet o bizim Milliy Meclisnen, bizim millet vekillerimiznen yaqın olaraq bağda. Bütün listelerini em Milliy Meclis tarafından, em de milliy millet vekilleri tarafından uzlaşıldı. Öyle. bir liste olaraq berildi. Keliñiz siziñ profil meseleleriñizge keçeyik, bu aqta da biraz laf eteyik. Zira siz nazirlikte ayrı bir profilge saipsiñiz, o yöñelişte çalışasıñız. Demek, siz oğraşqan sualler bu tsifrovaya transformatsiya ve tsifrovizatsiya. İşte, endi bu, biz siznen endi bir keçken sefer yayınımızda bu meseleni kötergen edik. Endi ne yapmağa yetiştirildi bu müddet içerisinde, tafsilâtlıca tarif etiñiz, nasıl bir leyhalar üzerinde şimdi çalışasıñız? Bir adam, bir adım evel alayıq. O, aslında bu tsifrovizatsiya, tsifrovaya transformatsiya, bu devlet boyunca stratejik bir programma. İçinde işte bir çoq öyle farqlı-farqlı proyektler bar, farqlı nazirlikler. Er kes işte bir yönde bir programma içinde çalışalar. Ve er nazirlikte öyle tsifrovizatsiya meselelerinen oğraşqan bir muavin seviyesinde bir mütehassıs bir adam bar. Bizim nazirlikte işte biz bu programmanı eki trek olaraq, eki parça olaraq bölgen edik. Birinci parça bu aslında köçip kelgen adamlar, bizim vatandaşlarımız işğal etilgen topraqlardan bu topraqlarğa kelgen bir buçuq million öyle vatandaşlarımız bar. O, Çoqlaştı. Aslında sayı olaraq bir buçuq million baya çoq olaraq öyle tutula, amma elbet bir buçuq milliondan öyle bir çoq vatandaşımız bu belgeni alıp yanı da o topraqlarda yaşamağa devam ete. Yani faktiçeskiy olaraq bunıñ belkim daa yarısı kerçek olur. İşte bu trek içinde bizim birinci adımımız aslında Diia prilojeniyeniñ içinde bu köçip kelgen adamlarnıñ bir belgesi bar. Diia prilojeniye açqanıñız vaqıt, bilmeyim sizde barmı yoqmı, amma açqanıñız vaqıt anda bir belge bar, onı işte bizim nazirligimiz, Minsotspolitika ve Mintsifra inen beraber biz bir proyekt olaraq yapqan edik, birinci adım. Elbet, bu birinci adım, yani ekinci, üçünci adımlar da bar, çünki bu belge içün muracaatnı internet vastasınen yapmaq, andaki işte sotsialnıy vıplata ve saire, olarnı bütün servislerni işte internet tarafına keçirmek. Bu birinci trek. Ekinci trek ise... Birinci trek boyunca şimdi yapılğan faaliyet muvafaqiyetli şekilde ketemi? Menimcesi pek muvafaqiyetli, çünki biz, yani Diia prilojeniye açqanıñız vaqıt anda pasport bar, prava bar, nalogovıy kod bar ve bizim belgemiz bar. Yani devlette bir çoq belgeler bar, yani pensionnıy ve saire, ve saire, amma beşinci belgeni, bizim belgemizni anda biz qoydurdıq ve şimdi işte bu bir buçuq million adam o kâğıtnı, kopiyasını taşımaq yerine işte telefon üzerinden kerek olğan yerlerge onı suna bile işte. Ya qartlar? Qartlar da aslında bizim statistiklarımıza köre işte bu bir buçuq milliondan 700 biñi pensionerler. Ve 700 biñden aslında er kesniñ zagranpasportı bar. Ve bir çoq adam bu bu alda işte bu sıñırlarnı keçe, amma ve bilgeniñiz kibi sıñırnı bugün keçmek içün Diia vdoma prilojeniyeni yüklemek kerek. Bu da bağlı siziñ bu faaliyetiñizge. Doğru. Onıñ içün aytmaq istegenim, bu qartlar endi bu Diia vdoma prilojeniyeni yükleyler. Zaten sıñırcılar onda yardım ete qartlarğa. Ve onıñ içün Diianı da qullanmaq aslında pek de zor bir şey ya da qıyın bir şey degil olar içün. Çünki Diia vdomanı qullanmaq mecburlar. Ekinci. Bu işğal etilgen topraqlarda yaşağan vatandaşlarımız, bu sayı 5,5 million civarında, em Qırım, em de Donetsk, Lugansk tarafı. Olar içün aslında bizim trek içinde farqlı bir baqışımız bar. Aslında baqış şu ki, bütün vatandaşlar içün var olğan servisler aslında o vatandaşlarımızğa da açıq olmaları kerek. Misal içün, bir servis boyunca biz çalışamız bugünlerde, bu E-malâtka servisi. E-malâtka... Bu nedir? E-malâtka aslında bu bir kompleks hizmeti ve bütün Ukraina vatandaşlarını bugün qullanmaq imkânları vardır endi. Bir ay evelden açıldı. Servisin özü aslında... Bir ana balasını roddomda tapqanı vaqıt, oña oğa bir kod berile, SMS-nen kod kele ve babası ya da anası özü kompyuterden Diia portalına kirgeni vaqıt bu kodnı anda kire ve balanıñ adını qoya, adını yaza, ana kim olğanını, baba kim olğanını, bularnı yazğan soñ bir anda em svidetelstvo o rojdeniya, em de nalogovıy nomer, em de vıplatı po narodjeniyu ve saire öyle doquz hizmetlerni bir anda ala ve iç bir yerge varması da kerekmey. Bu ananıñ, bu babanıñ aslında bir çoq vaqtı böylece ekonomiyası, şey, optimizatsiya olaraq. Amma, afsus ki, bu servis bizim bu işğal topraqlarında yaşağan vatandaşlarımız içün açıq degildir. Em birincisi, em ekincisi? Yoq, ekincisi bu Diia çalışa. Ya Diia çalışa Qırımda? Oña, elbette, kirmek içün bir elektronik imza alınması kerek, amma onı men kelirim. Bu işte E-malâtka olar, o vatandaşlarımız içün çalışmay ve sebebi, çünki doğulğandan soñ mındaki işte bu belgeni almaq içün mahkemeden keçmek kerek bizim vatandaşlarımız. Onıñ içün biz mahkeme idaresinen oturdıq, ayttıq, öyle bir problemamız bar, nasıl onı çezeyik? Derjavna sudova administratsiya. Ve netice olaraq birinci adım bu elektronnıy sud çezimi bar. Adam, misal içün, evinden, Simferopolden ya da başqa şeerden bağlanıp, rossiyskiy svidetelstvanı, başqa evraqlarnı yüklegen vaqıt mahkeme açay ve mahkeme, misal içün, öz qararına köre, belkim, uzaqtan onıñ davasını baqay bu elektronlı mahkeme üzerinden. Qararnı çıqarda, çıqara ve bu qararnı alıp, adam endi e-malâtkaya varıp, aynı bu doquz servisni birden ala. İşte bu, bu alda işte büyük bir raatlıq ve qolaylıq bizim vatandaşlar içün. Stratejik olaraq bu yapılğan faaliyet Qırımdan mecburiy köçken bizim vatandaşlarımızğa angi bir preferentsiyalarnı bere? Mına keliñiz, bir, eki, üç dep vatandaşlarımızğa añlatayıq. Ne qolaylaştıra, ne qolaylaşa, misal olaraq? Elbet, bu aslında statistika yapıldı. Misal içün, doğulğan bütün balalar, balalardan işte altıda biri Ukraina svidetelstvonı ala. Çünki öyle qıyın bir protsedurası bar. Onıñ içün bu protseduranı biz daa yengil yapqanımız vaqıt, bir çoq vatandaş bunı daa da, işte bu altıda bir degil, yani altıda dördü belki, beşi de alacaq. Onıñ içün daa çoq vatandaşımız Ukraina belgelerini zamanında almaq kibi öyle bir İmkân bar. İmkân olacaq. Elbet, bütün bu tsifrovoy hizmetlerine irişimi içün bizim vatandaşlarımız bir anahtarı olmaq kerek, bu tsifrovaya podpis. İşte, onı almaq içün bir kere, işte, vatandaşımız kontrol etilgen topraqlarına kelecek. İşte, bizim fikrimizce, qapıda, işte, o servis merkezleri bünyesinde adam, vatandaş kelecek. Bu elektronik imzanı anda alacaq ve Qırımğa qaytacaq. Qırımdan ise bu elektronik imzanen işte bu e-malâtka kibi servislerni, başqa servislerni andan kerçekleştirecek. Çünki biz bir reyting yaptıq. Misal içün, adamlar Qırımdan Ukraina tarafına ne içün keleler? Öyle on tane eñ öyle çoq istenilgen bir hizmetlerni sundıq. Birinci sırada ne? Birinci sırada işte pasaport servislerini. Adamlar, misal içün, bu ID kartoçkanı ya da zagranpasportlarını almaq içün mında keleler. Ve o tarafta aslında devlet olaraq qaysı qolaylıqlar yapabilmek imkânı bar, onı biz baqtıq. Bu alda endi Vatandaşlar uzaqtan bir elektronnıy oçered imkânı bar, uzaqtan öz oçeredini, nevbetini saylaylar ve o künge kelip evraqlarnen beraber iç sırada beklemeden. Protseduralarnı yapalar. Mına bu er şey, elbette ki, yahşı, Qırımda bu prilojeniyalарnıñ, bu faaliyetniñ devam etkeni, faqat diger taraftan siz kiberhavfsızlıq meselesinde de işte çalışasıñız. Nasıl etip Rusiyeniñ atakalarından qorçalamağa, misal olaraq, mına Qırımda vatandaşlarımıznıñ bu kibi siziñ faaliyetiñizge ve prilojeniyalарğa böyle kiber ataka yapılsa, ne qadar qorçalana bile bu şimdiki yapılğan areketler? Elbet, bu cyber security aytqanımız, bu aslında by design tabirinde bugünlerde aslında bütün servisler secure by design olmaq kerek ki, bu servis, misal içün, sunulğanı vaqıt, elbet, personальный данные, onıñ hafızaslı öyle tedbirler alınması kerek. Çünki bizim aslında Ukraina içün ya da Rusiye içün degil, aslında dünyaca bir trend olaraq, çünki bu malümat saası pek inkişaf oluy, big data, данные ve saire. Onıñ içün er kes içün bu birinci challenge, вызов olaraq bu olarnı nasıl saqlamaq. Ve bu alda, elbette, bizim, misal içün, nazirlik boyunca yapqan servislerimiz birincisi olaraq secure by design olmaları kerek ve aslında bu Diia приложениясы aslında bir malümatlarnı özünde saqlamay. Çünki bir farqlı reyestrlardan, farqlı menbalardan malümatlarnı alıp qullanıcığa suna. Amma özü o malümatlarnı saqlamay bir yerde. Sinaver bey, biz añlaymız ki, elbette ki, siziñ özüñizniñ bu profiliñiz bar ve siz, körgenimizge köre, muvafaqiyetli şekilde bu yönelişte çalışasıñız, amma diger taraftan mına işğal etilgen territoriyalar boyunca nazirlikte işte qırımtatar halqınıñ temsilcisiniñ bulunması bizler içün sadece bir profilnen sıñırlanmamalı dep tüşünemiz ve zaten de sıñırlanmay menim añlağanıma köre, çünki sizden beklentiler çoq. Mına nasıl bir, bilmeyim, Rustem Umerovden olsun, Ahtem Çiygozdan, Mustafağanı endi aytmayım, zaten o bizim liderimiz ve ilâhre, amma mına angi bir ükümet temsilci, ükümette bizim temsilcilerimiz olsa, şimdiki bizni bu meraqlandırğan, bizni kederletken ve ilâhre meselelerde elbette ki, sizge çoq ümütlerni besleymiz. Siz bu mesüliyetni özüñizde, işte, omuzlarıñızda is etesiñizmi? Elbet, menim içün büyük bir mesüliyettir ve öz strategiyam, aslında öz davam bu pozitsiyada olğanım vaqıt, er vaqıt Qırım meselelerini eñ yüksek seviyege kötermek ve bizim halqımız boyunca qaysı proyektler bar, olarnı birinci prioritet olaraq qoyıp alıp barmaq. Misal içün, bir nazirligimizde öyle bir tüzügimizde bir mesüliyet yazılğan, qırımtatar tiliniñ inkişafı içün bir mesüliyet bizim nazirligimiz taşıy. Bu mevzuda biz aramızda toplandıq, muavinler aramızda ayttıq, bunı nasıl, bu mesüliyetni nasıl pratik olaraq ne yapayıq bunen alâqalı ve netice olaraq bir fikir oldı. Çünki 2022 yılında bütün dünya boyunca tamır halqlar tillerin 10 yıllığı başlana. Ve Ukraina bu tarafta aslında qırımtatar tiliniñ inkişafı içün bir sağlam bir adım yapmaq kerek. Bunı biz nazirligimiz boyunca bir qırımtatar inkişaf strategiyası olaraq adlandırıldıq. Ve bütün, elbet, birinci olaraq Milliy Meclisimiznen körüşüvler yaptıq. Ve bütün alâqalı başqa qurulışlardan öyle fikirlerini, tüşüncelerini sordıq. Mektuplar yazıldı ve bu strategiyanıñ birinci adımı kontseptsiya yazmaq. Onı işte biz mayıs ayına qadar tamamlamaq isteymiz ve bir qanun olaraq bu, çünki bir qıyas olaraq alsaq, Ukraina tiliniñ inkişafı içün bir 10 yıllıq bir strategiya bar qanun olaraq. O qanun içinde em kitaplar bar, em sözlükler bar, em öyle faaliyetler, etkinlikler bar. Aynı şekilde qırımtatar tiliniñ inkişafı içün ne yapa bile Ukraina devleti? İşte onı bir strategiya içine bir qanun olaraq. 2022 birinci yanvar ayı tarihte işte onı başlatmaqtır. On senelik öyle yolnı. Ve şunı da soracaq edim, mına siziñ naziriñizni Aleksey Reznikovnı alacaq olsaq, mına o Donbass meselelerinde çoq faal, çünki Donbass boyunca bu üç taraflı kontakt gruppasına, siyasiy podgruppasına kire ve bu yöñelişte işte çoq faaliyet yapa, çeşit türlü işte çıqışlar ve ilâhre. Mına nazirlik Qırım meselesi boyunca angi bir leyhalarğa daa şimdi qoşula, çünki mına Tış işleri nazirligi şimdi bu platforma tizilüvini teşebbüsinde bulundı. Mına siz bu meselede ittifaqdaşlıqtansıñızmı ya da yoq? Elbet, nazirlik boyunca elbet öyle iş, işbirligi devam ete. Bu Donetsk ve Lugansk tarafında aslında bu köçken adamlarına baqılırsa, bu bir buçuq milliondan 50 bini, 45 bin Qırımdan kelme, qalğanı işte o taraftan kelgen adamlar. Onıñ içün sayı olaraq ve problema olaraq olarnıñ farqlı bir problemaları bar ve belkim öyle bir baqış, birinci bir baqışnen öyle bir is kele, çünki o, o tarafta, o saada daa çoq faal Reznikov, amma elbet, yani menimcesi o farqlı bir baqış, çünki Qırım tarafında farqlı bir problemalar bar, çünki anda öyle köçip kelgen çoq adam yoq, misal içün. Bir buçuq million. Yoq, bir buçuq million bu Ukraina boyunca, Qırımdan 45 biñ. 45 biñ. Qalğanı işte o taraftan. Onıñ içün bu sayı olaraq belki problema olaraq pek büyük degil Qırım içün. Misal içün pensiyalarnı alsaq, O tarafta 700 biñ adam pensiyalar içün Ukraina tarafına kele, Qırım tarafında 100 adam kele. Amma mından daa çoq içtimaiy problemler degil de, azat etilüv, yani topraqlarnıñ azat etilüvi meselesi aqqında laf etemiz. Elbet, işte o Qırım içün o farqlı biraz, daa çoq siyasiy problemalar, yani bıtovıy ve administrativ problemalardan başqa siyasiy problemalar ve bu Qırım platforması aslında pek müim bir teşebbüs. Biz, yani yañı bir, elbet, yañı bir proyekt degil, amma işte o eski meseleniñ, Qırım işğalinden soñra 2014 senesinden başlanğan bütün proyektlerin işte yañı bir adınen, yañı bir ruhnen işte poveskağa kirdi Krımskaya platforma olaraq. Elbet, onı, onıñ farqlı seviyeleri bar, nazirlik seviyesi, işte meclis, parlament seviyesi bar, mütehassıslıq seviyesi bar. İşte nazirlik seviyesinde onı daa çoq Tış işleri nazirligi alıp bara, işte Emine hanım daa çoq onıñ reberliğini yapa. Bilgenim qadarınen, anda çoq öyle faal ve doğru adımlar yapılıyor o tarafta ve kerçekten de effektivniy bir instrument olaraq olacaq, inşallah. Parlament tarafında ise, işte, daa çoq Rustem Umerov tarafından yañı bir teşebbüsler başlandı, işte, bir assambleya yapılacaq. Fraktsiyalar ara bir qurulış. Doğru. Ve mütehassıslıq alanda, işte, farqlı proyektler bar. İşte, o alanda bizim, meselâ, nazirlikler qoşulalar. Çünki Qırımnen alâqalı, misal içün, yayın proyektleri bar, bu informatsionno media resursı, misal içün, bu Qırım povestkasını taşığan sredstva massovıy informatsiya, işte olarğa bir nasıl devlet tarafından nasıl destek yapılacaq, nasıl yardımlar yapılacaq, o işte Qanunlarnen bizim nazirligimiz daa çoq oğraşa. Keliñiz, Yusuf ağanı bizim yayınımızğa bağlayıq. Sabıq işğal etilgen territoriyalar boyunca nazirniñ sabıq muavini ve platforma meselesini ondan da soramağa isterdim. Yusuf ağa, selâm aleyküm. Allo. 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 Allo, u vas kakoy-to şum idet. Neyse, ya şimdi eşitesiz? Selâm aleyküm, yayındasız. Selâm aleyküm, eşitem. Yusuf ağa, şimdi siz bilesiz, Qırım qaytarıluvı boyunca işte böyle bir teşebbüste bulundı Zelenskıy ve şimdi Tış işleri nazirligi bu platforma meselesinde areketler yapa. Nasıl baqasız, siziñ tüşünceñizge köre, bu Qırım platforması Qırımnıñ qaytarıluvı içün böyle semereli bir instrument, alet olacaqmı? Bilesizmi, bütün yapılğan initsiativalar, Qırım boyunca, Qırım meselelerini kötergen initsiativalar. Bizim meseleni çezecek. Demek, Qırım işğal etilgen yerleri içün qaytarmaq içün yapıla. Birden bir bir şey yapayım da, demek, menden o laf çıqsın da, bir şey yapılmasın dep, bu bu şekilde böyle inisiativalar çıqarılmaylar. Onıñ içün bizler epimiz qol tutmaq kerekmiz. Birinciden, bu initsiativa boyunca prezentatsiyası, men bilgen haberim olğan kibi, mayda, mayıs ayında onı prezentatsiya yapıp, konferentsiya keçirilecek. Bizler qolumızdan kelgeni yardım eteyik. Bu meseleler meselesi köterilse, laf etilse, bütün şekil prezentatsiya olğan kibi üç devirde o meseleyi laf etip olsalar, bir aytacağım kibi, demek, porâdok denmey, nege kün tertibine kirgizmek içün degil de, o çezilmek Bu çezilmek içün yollar qıdırılacaq. Onıñ içün biz yardım, yardımcı olıp, qolumızdan kelgenini yardımcı olmaq kerek. Siziñ tüşünceñizge köre, bu, yani bu tizilgen platforma Qırım strategiyasınıñ bir qısmımı, bir bölügimi? Çünki mına bu strategiya degen şeyni çeşit türlü seviyelerde işlep çıqara ediler. Bugün de bugün bar olğanını bizge vade eteler Tış işleri nazirliginde. Yani bu strategiyanıñ bir qısmımı? Bilesizmi, bu meselelerin endi strategiya boyunca men başından aytqan edim, publik tarafından olğan şeyler bir qısımı bar, bizler körmegen, amma yapılğan şeylerniñ de bir qısımı bar. Demek, bu strategiya çıqarğanları, bu publik tarafqa çıqarğanları, demek, bu publik tarafınıñ qısımınıñ bir nesidir. Teşekkürler. Amma tek platforma qurucamız da, tek platformanen şuğullanıp, Qırımnı qaytarma içün yollar qıdıracamız dep, bunen razı olmağa da biz nasıl aytayım, bunen bir inisiativanen o iş bitmez. Mantıqlı. Yapılğan, bütün yapılğan şeylerni yapmağa Tırışmaq kerek, onı soñunace çıqarmaq kerek, sanktsiyalar olsun, başqa şeyler olsun. Bu strategiya olıp, panatseya kibi olmağa, panatseya kibi şey degildir. Çoq sağ oluñız, Yusuf ağa, bizle bağlanğanıñız içün. Yusuf Kürkçi, vaqtınca işğal etilgen territoriyalar boyunca nazirniñ sabıq muavini bizle canlı bağda edi. Sinaver bey, siz nasıl köresiz, işte, Qırımnıñ qaytarıluvını. Çeşit türlü leyhalar bar, nazirlikler seviyesinde, işte, Ukraina parlamentosı seviyesinde, memuriyetler seviyesinde ve ilâhre, şimdi platforma tizile. Nasıl olacaq bu? Nasıl köresiz mına Qırımnıñ qaytarıluvını? Elbet, bizim nazirimizniñ de aytqanı kibi, bu aslında qısqa bir devir degil, aslında, belkim, 25 sene kibi öyle şeyler de bar edi onıñ sözlerinde. 25 sene reintegratsiya içün o aytqan. Reintegratsiya ve o mantıq olaraq, aslında, öyle uzun bir strategiyağa bir azırlıq içün bir adımlar yapılsın dep. Onıñ içün, elbet, bu Krımskaya platforma Aslında pek doğru bir yol. Bilgenim qadarınen, elbette, ğayesi onıñ Qırımnıñ azat etilmesi. Amma işte o taktik olaraq nasıl olacaq, misal içün, işte bu 19 mayısta bir Krımskiy sammit olacaq. O Krımskiy sammitta işte Ukrainağa qol tutqan, bu proyektni desteklegen memleketlerni işte tapmaq kerek olacaq, olarnen kerekli muzakerelerni, alyanslarnı qurıp, işte o Krımskiy sammitta bir deklaratsiya azırlanacaq. İşte o dost memleketleri bu deklaratsiyanı imzalap, öz tarafından, işte bu Qırım tarafında, Qırım meselede biz Ukrainanen berabermiz ve Qırımnen, Qırım azat etilmegence bu İç bir Rusiyeniñ andaki işte varlığını biz qabul etmeycekmiz kibi bir deklaratsiya yapılacaq. Yani Qırım qaytarıluvını siyasiy-diplomatik yolnen köresiz. Elbet, şu anki Çünki çoqsuları mına Putin idaretcilikte olğanı olğanınce işte Qırımnıñ qaytarıluvı olmaz dep ayta. Siz nasıl tüşünesiz? O bir stsenariy, amma aslında, elbet, şu anki vaziyet bu arbiy bir strategiya degil, diplomatik bir strategiya ve aslında bu aktiv bir diplomatiya olmaq kerek. Çünki biz köremiz ki, bu 7 sene, 7 yıl içinde bu Qırım meselesi farqlı proyektler bar edi, amma devam etmegen, neticesi olmağan ve bir çoq vatandaşlarımızın öyle bir повестка дан çıqqan bu mesele. Çünki analitika yapıldı, işte средства массовой информация larda %2 Qırımnıñ işte çıqması, bu elbet bu çoq az raqamlar. Onıñ içün bu Krımskaya platforma bu aslında bir yañı bir ruh bu mesele içün ve повестка ğa kirmesi bu aslında müim bir şey. Elbet bu alda Ukrainanen beraber qaysı memleketler işbirlik yapacaq, bu da emiyeti çoq bar. Çünki Kiyevde mi olacaq, başqa şeerde mi olacaq, nasıl bir format olacaq, Rusiye elbet oña qatılmaycaq, amma alınğan qararlarnı nasıl reaktsiya yapacaq, o da müim şeyler. İşte bular episi bir platforma içinde körüşilmesi kerek. Şunı soracaq edim, yayınımıznıñ yekünlenmesine bir qaç daqqa qala, soñki vaqıtları türkiy dünyada olıp keçken vaziyetni siz kördiñiz? Hususan Azerbaycan aqqında söz yürsetem, çünki olarnıñ topraqları da 30 yıl devamında işte işğal etilgen edi ve olarnıñ topraqları boyunca da böyle siyasiy diplomatik yol içün çeşit Minsk gruppaları mevcut edi. Faqat mına 30 yıl devam etken bu boş gruppalarnıñ neticesinen şimdi körgenimizge köre Azerbaycan özüniñ topraqlarını arbiy şekilde bir qısmına köre azat etti. Biz özümizge bundan nasıl bir netice çıqarmaq kerekmiz? Bir daqqamız bar. Aslında pek güzel bir misal ve misal şunı köstere ki, biz diplomatik strategiyanı devam etken yoldan varğanımız vaqıt arbiy stsenariyasını elbette er vaqıt ögümizde tutmaq kerekmiz. Çünki bir vaziyet olğanı vaqıt, bir öyle farqlıca allar çıqqanı vaqıt Ukraina er vaqıt bu stsenariyadan ilerlemek imkânı olmaq kerektir. Amma bu birinci bir strategiya degil. Bu bir ekinci, üçünci bir stsenariy olmaq kerek ve er vaqıt azır olmaq kerek. O tarafta çünki Azerbaycan bu 30 seneni öyle bir boş beklemeknen degil, azırlıqnen keçirgen edi. Çünki em arbiy tarafından da quvetini, qaviyligini inkişaf etti. Em de bu alyanslar tarafından kereken muzakerelerni yaptı ki, bunı başlağan vaqıt iç bir devlet oğa öyle farqlı bir qarşı çıqmağan. 30 künde bu işni tamamlağan, bitirgen. Onıñ içün bu многовекторный bir baqış ve yaqlaşım, onıñ içün em diplomatik tarafında, em de arbiy tarafında azırlıqlar yapılmaq kerek. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Sinaver Seythalil, işğal etilgen territoriyalar boyunca reintegratsiya naziriniñ muavini studiyamıznıñ musafiri edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise ne yazıq ki bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem. Bir qaç daqqadan soñra ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması devam ete. Meslekdeşim Şevket Namatullayev sizlerge soñki haberlerni tarif etecek. Seyir etiñiz, körüşkence.